Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buliyóre. Hóbor abi tulódde báiyain adde koumor fiki zikirle hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor beca beci cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dómor báiyain. Yar baade yián tukkán Burmese dekale ekkán hóbor tullón diya. Ibá media óiye de Diplomat Media Group óiye uggúa media. Uottí Gonzi Omaji lekké de Butidong Omaji military loi adde Mog bagi e party loi beca beci maramari loiye en hoiyóre lekké headline maze. Yar nice tu lekké de DMG November 19 tarik, aijja tarik. Nicottí lekké de Arkanor Butidongor elakar Tom Bazar hoódde, Tom Bazaror uzukor ekkán fara, ziyánor nam Ketila fara. Tom Bazaror eriyar Ketila farar dhake military loi adde Mog bagi e party hoódde íbar loi beca beci maramari loiye en hoiyóre hé elakat táke de maincé de hoiyé de yíanor zoriya zana giyé en hoiyóre lekké. Yar nice tu lekké de Ketila fara hoódde, Ketila fara yíanor dhake bóle military nizasongor gáñthi accíl. E military nizasongor gáñthi íbar maze Mog bagi e party ye soledde Novemberor 18 tarikor din beinna 8 bazde tukunor maze de asé maramari goijjé Mog bagi ókkol gáñthi íbar maze, sakka íbar maze. Yar baade military torfóttu dhoóñr dhoóñr hátiyar adde gura gura hátiyar ókkol de asé maijjé, yar zoriya beci dhoóñr larái ói giyé goi, en hoiyóre lekké. Yar nice tu lekké de aijja Novemberor 19 tarikor dino Ketila fara hoódde yíanor dhake duni torfe Mog bagi adde military torfe, duni torfe beci beci maramari loiye. Yar baade military torfóttu bóle dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marer. Yar baade helicopter loiyóre bombari ókkol gorédde, endilla zana giyé, en hoiyóre yíanor maze lekké. Te yar nice tu areggúa video clip diyé mor báiyain, tarik uottú screen or maze dehá zar, leká asé 16 tarik 11 mac 2023. Video clip íbar maze só onora, military ókkole laráir navy ókkol ainné, fanir jahaz ókkol dhoóñr dhoóñr, hasa mana furaiya dekór. Iín óiye de, ehón eçé yíanor maze lekké de, ehón ehónor hálot, Arkanor ehón ehónor hálot, Paukthó miyo hoódde Paukthó maze. E Paukthó maze dekódde jahaz, fanir jahaz, iín military jahaz, iín ainné diya military hókumote. Tóile ehón fura Rohingya koumore hóbor de mor báiyain, Arkanor hálot de asé beci, beci, beci hóraf ói giyé goi. Hás gorí Rohingyattu Mog bagi loi adde military loi maramari óiye de yíanor maze honó sinta zahár gorá fodde no. Añárattu yíanor maze kucíc ówa no fore, perecani ówa no fore, dunúwa Rohingya ducmon, dunúwaye mili Rohingyare genocide goijjé de yar age. Yá zin ór. Iín Allar torfóttu ítarar uore asmani gozob nazil óiye de, añára Rohingya ókkolottu yían buzá foredde. Faille aró Allar hañsé dua goijjúm, iín tobá de borbad ói zaibe goilla. Lekin ekkán sual. Arkanor maze zin Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol táiye goi, ítarar hon hálot? Ítarare dini torfóttu zulum gorédde dehór. Ítara mani Rohingya zubanor maze ekkán hotá hoó de, sóngor tolor kurat dóilla. Ehón dáiyo no farer, loriyo no farer, héndilla ói giyé goi. Buijjó né? Loillé moijjé, boi táile odot boi táile moijjé. Tóile yar agottú yar maze Rasidongor elakar maze maramari óiye de eçé deikkó onora. Eçé báiyaindor hoó mozin, military ók, Mog bagi ók, Rohingyar fara bútore zaiyóre de kaba loiyóre de asé, tará maramari goré, toi military zaiyóre de asé, eçé bombari goré, more de honnúa Rohingya. Mog bagi ókkole Rohingyar fara bútore goli kaba loiyóre de asé, military gáñthi guli goré, military ókkole zaiyóre mare de hoçé Rohingyar farar maze. Tóile endilla maze Rohingya ókkol hodún manúic mori giyé goi deikkó, endilla naiyo deikkó, onora gáili yó hozon deikkó, mor báiyain, matá thakur de uri giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mor báiyain. Sual óilde, ehón zin Rohingya 6 lak foijjonto, andaz gorí de 6 lak foijjonto Rohingya Arkanor zominor maze táiye goi. Ítara hondilla hálotor maze dehór. Toi ítara Arkanor zominottú ehón neilibálla yó rasta nái, dáibálla yó rasta nái tará. Toi ítara ehón din bor din tarar uore zulum, tarare genocide gorer, dunu torfe, Mog bagi yó tarare maredde, military yó tarare maredde. Tóile añára to honó kissú gorí no farir. Gorón saade Rohingyar zin murubbi goredde asé, murubbi ana goredde Rohingyar activity namor uore, taráttu duniyaire de asé zana foredde, United Nation óite, Kula Tamaga óite, zeçé zeçé duniyar dhoóñr dhoóñr court ókkol asé, zeçé zeçé zana fore, ziyánor zoriya zanaile de asé mamala yían hál gorí faribó. Héçe héçe buzá foredde, onottú edde añáttu no. Rohingyar murubbir uore, murubbi namor uore zine Rohingyar activity gorer hoór, Rohingyar hókolla hoi, Rohingyar goijjé de zulumor bodola loi hoi, gorá foredde ítarattú. Ítarar zoriya mamala yían kissú hál ói faitto de. Lekin ítara inor maze no mate. Inor maze tará bad bodi sai táke. Lekin Ruáingare zodi, hodún komzur Ruáinga asé de uá rifuji kempor maze, mora, mora, morda, murda hoilé hotá golot no. Tarare maribálla óile, ítara átiyar kini di fare, dhaháit ókkol tuli di fare, dhoilla bodhoilla namor uore, tonzimor uore, RSO r bole, Israel mahaz bole, ei naila tuli di fare asé. Ei óde óde komzur ókkol nizor koumore zulum gora fai fare de, hálake híinor maze tara abbe number one, híinor maze tara abbere maher. Arkanor zominor maze kissú Ruáinga táigiyoi de, híinore de asé dine torfe Mog bagi adde, military zulum gori mari fele de, híinor sual tara no fune, tara funleyo no fune mongir táke. Ítarar zoriya kissú mamalan duniyare buzáito zaiyóre hál gori faitto de, lekin tara híinor maze no mate. Mor báiyain, etolla hoóidde, añára Ruáinga pablik ókkole ki gori faijjum? Ekkán ham gori faijjum añára. Yián ki zano né? Allar hañsé hát tuliyóre dua goijjum, bazi ókkol, gorónor bútore asé de Ruáinga ókkolore Allaye hefazot gore fán, agirte dur hoiyum. Hár báiyain de Allar hañsé hát tuliyóre dua goriba. Ar uggwá biyar ekkán space fúnilam de, hás gori añárar Coktor Hári elakar maze bóle, farar maze elan gori diyé de, tuáñra farattú neeli zogói, eçé añára góli ore guli maijjum. Mog bagi ókkolor táiya. Añára eçé góli, military train thaimor maze guli maijjum, tará asé eçé guli maribo, tuáñra eçé bombari goribo, tuáñra ettú neeli zogói. Hondilla cóitoinna buddí saiyó, mani Ruáinga asé de híin farattú neelai, fara sári dók goi en hoódde. Ítara, ítarar plan óiye de yián, ítarar target óiye de Ruáingar loi. Ruáingare asé de híin gossara gori felon, tossara gori felon, IDP kemor maze golai felon. Ítarar target óiye de yián. Tóile uggwá Coktor Hárir, añárar Coktor Hárir uggwá báiye ekkán space de yián añí fúinni. Ó báiyain, onorare Allaye hefazot goribo. Hámica añára kissú gori no failleyó, gorónor bútore asó de Coktor óite Maundu foijjonto zedún Ruáinga ókkol asó, añára onorar fúañti así. En no buijjó de añára onorare foórai félai félai, en no buijjó, añára decór baáre óileyo hámica añára duar maze onorare no foórai. Añára ziyán gorí fari, Ruáinga koume ziyán gorí fare, pablike ziyán gorí fare, Allar hañsé dua. Yíanottú añára onorare honodino háli no raikkúm. Hámica onoralla bóli dua goijjúm. Sual óiye de Ruáingar murubbi ókkolor, ziíne Ruáingar hókolla, Ruáingar de asé goijjé zulumor bodolalla hoiyóre, duniyar de asé dhoóñr dhoóñr, hé, world community r fúañti miliyóre de asé añára ham gorír en hoór. Sual óiye de ítara. Ítara yíanor sual tulen né, mati faribo de ítara, iínore bon gorai faribo, faitto de ítara, lekin dekí de ítara no mater. Te Allaye ítarare hedayot gorouk, ar baki fura Ruáingare ar duizon de, ar gorónor bútore táigiyoi de Ruáinga ókkol, ítaralla bóli dua goró bazi ókkol, zeno Allah subhanahu wa taala ítarare hefazot gore fán. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.